lagi bersama saya di channel Indra Gaming. What's up guys, sekarang kita akan main Harvest Moon to Nature. Oke, langsung mulai aja. Nah, ini dia gamenya. Nah, mulai ya guys. Ngasih langlong cu. Gua salah pencet dong, janco. Sorry cu, gua salah pencet tadi. Maafkan saya. Start button, konten, memory card slot 1, pencet yang ketiga. Oh iya, gua lupa guys. Sekarang gua akan membahas misteri di balik Harvest Moon to Nature ya guys. Ini hanya bisa di musim salju ya guys. Oh ya guys, kita akan mulai saja. Kita siapkan. Oke guys, kita akan ke misterinya. Oke guys. Nah, kalau di sini guys, susah ya cari logam kayak gitu. Ada emas, ada yang biru-biru kayak gitu. Tuh, kalau ini dapat yang kayak gini, kalau itu kagak guys. Ini guys, kita akan tunjukkan ya guys. Nah, ini dia ya guys. Nah, inilah misteri yang bisa masuk. Hup. Tuh udah guys, langsung dapat yang kayak gini. Ini dapat lagi nih. Coba. Nah, ini guys, dapat lagi kan? Gampang banget guys kalau di sini. Nah, kayak di situ harus nyari dulu ke dalam gitu. Nah, kalau ini mah gampang ya guys. Nah, nanti ada yang putih-putih lah, kayak berlian kayak gitu. Setahu gua mah. Tuh guys, dapat ini apaan coba? Tuh dapat lagi guys. Wah, lumayan sumpah. Nah, ini dia lah guys, misteri di balik Harvest Moon to Nature Indonesia. Coba ke dalam, ada apakah di dalam? Nah, ini yang dimaksud gua guys. Apaan ini? Gua udah tahu. Coba ke bawah. Dapat lagi dong. Wah guys,
banyak banget dong cuy, logam kayak gitu. Udah guys, sudah, terima kasih, sampai jumpa. Kamu segini aja. Oh ya guys, jangan lupa like, share ke teman-teman kalian dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Bye bye dan sayonara.